se manu a tatou fano ai, ona aao na pa'i mai. E le mafai ona ou faamatala le alofa o le Atua. Manatu i lana tausiga i o tatou nei ola. A o ia i tatou vaivaiga, ia tatou lafoaiina le manumalo mai le faiaina i tatele lenei savaliga. A o ia i se sese o lou uso, ia e alofa faamagalo. Na maliu ai Iesu i le satauro, e le o lea ea lona finagalo. Tele faafitauli sa faafeagai, a o tatou malaga mai. Mai o le tino ma le faavaivai, se manu a tatou fano ai, ona aao na pa'i mai. E le mafai ona ou faamatala le alofa o le Atua. Manatu i lana tausiga i o tatou nei ola. Tele faafitauli sa faafeagai, a o tatou malaga mai. Mai o le tino ma le faavaivai, se manu a tatou fano ai, ona aao na pa'i mai. E le mafai ona ou faamatala le alofa o le Atua. Manatu i lana tausiga i o tatou nei ola, i o tatou nei ola, i o tatou nei ola. Tatou sili faafetai ma le viiga i le matai, ona o lona faamaoni i lana tausiga mai. Faamalo le soifua ma le lagi e mama. E fiafia ai le agaga i le tele o ana faamanuiaga. Talofa si ou alofa, talofa Samoa le atunuu pele. Malo lava le soifua manuia, malo le folau manuia i si o tatou atunuu. Talitonu ua sopoloa foi le malaga a le maliu ma le oti i le toatele o nai o tatou aiga i lenei afiafi. Ia, e ui o nisi o i tatou sa aulia mai lenei aso i faanoanoaga ma loimata maligi, ona o le toesea ai o e pele i nisi o i tatou. Ia, ae tatou te faafetaia le alofa o le Atua, ua ana le seanoa lona agalelei ma lana tausiga ia te i tatou. Se mea manu tatou te le aulia mai lenei aso Faraile, le aso lona 19 lenei o Aukuso 2022, lea ua tatou toe fetapa'i ai foi i lenei afiafi i le toe faaopoopoga o le tauafiafi ma le Loa Bay. Ia, mo lou silafia i lenei afiafi, e lua a'u malo o lo o talitali atu. Na fanua e tolu a'u malo i le malo mai Samoa. Ia ae peitai ane, ia talitonu ua matua pisi lava ia le afioga i le Tofi Faipule o le itumalo o Satupaitea, ia le afioga foi ia Lautafi Selafifio Purcell, pei ona talitali atu ai se fesootaiga ma le tasi lena o a'u malo i lenei afiafi. Ia ae talitonu e faiaso pea le Atua se aso o i luma, ia talitonu o le a maua ai se fesootaiga ma le afioga i le alii faipule, ia aua foi lava le tatou faasoa pei ona masani ai i afiafi o Aso Sa, o Aso Gafua, Aso Lulu, ia aemaise foi o Aso Faraile. Faatalofa atu ai la i lenei taimi lea ua 22 minute ua tea ai le 8 ia i matou i Niu Sila nei. Ia, mai lou Aso Faraile. Ia, mo lou silafia mo i matou i Aukilani nei, o lo o matou mafuta atu ai, manaia lava ia o le mafanafana foi o le lagona o le pai mai o le la i le amataga o lenei aso. Lea faatoa tau malulu lava ina ua amata ona tau afiafi ane. Ia, ae peitai ane, o se vaaiga matagofie foi ia i matou i Aukilani nei ina ua vaaia le susulu o le la. Aua peiseai o lenei lava vaiaso, sa matua lagona lava le malulu, ia aemaise ai foi o le tele ina palasi mai ai o timuga i le tele o taimi lenei vaiaso. Ia, talitonu o lo o faapea ona agalelei foi le Atua, fea lava se nofoaga o lo o e maua mai ai le faaopoopoga i lenei afiafi o le tatou polokalame. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, faatalofa atu i nai au uo po o nai ou uso ia, le faletua ia Sina Brereton, o lo o faapea ona mafuta mai i Kalaiesitete, ia aemaise foi o si ou uso ia Sieni Seloti Ese, o lo o faapea ona mafuta mai i Nelesoni. Talosia o lo o faapea ona manuia a lua susuga i faletua i lenei afiafi. Ia, malo lava, faafetai tele le mafuta mai, faafetai mo le fatu lanu moana. Ia, a o tatou talitali atu ai pea la i isi a tatou malo, aua e toalua isi au malo pei ona fai atu. Toatasi lau malo na faapea ona talia atu mai Samoa, ia e peitai ane ua le maua lava se fesootaiga, ia ae le gata i lena, e lua isi au malo o lo o faapea ona faatali mo lenei afiafi. Ia, e le gata o le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Pastor Antere Asau, ia, mai Wellington, se tasi lena o alo ma tama fanau o si o tatou atunuu o lo o faapea ona faasauni atu i faiga palota mo aai, ia, po o local government elections foi pei ona silafia ai, ia, i totonu o le aai o Lower Hutt. O le a ou le talanoa tele atu i lea itu, o le a ou le faasoa tele atu i lea itu, e ke ua ou fai tatala atu fua. Ae peiseai e lelei lava le patino lava o le faailoa mai o le tapenaga a le susuga ia Anterea Sa'u, ia pei ona o lo o alo atu i ai auā ia le Community Board a Wainui-a-Mata i Lower Hutt i Wellington. Ia totonu e le o toe mamao ona maua lea o se fesootaiga mai ia. Ia aemaise foi o le afioga ia Mataafa 36, ia se tasi o au malo sa faapea ona, ua mo lou silafia foi, e i ai lava taimi e fai ma ou fesili atu ai i le tatou au maimoa po o le tatou au faafofoga foi. Ia, ou te fesili atu lava po o i ai se tasi o avanoa ina ia faapea ona fefaasoaai i tulaga i mataupu, ia aemaise foi o nisi o tulaga o lo o tutupu mai i lo tatou siosiomaga, e ao lava ona tatou faasoa i ai, ia ma talanoa faalautele, ia aua lava le silafia atili e nai o tatou tagatanuu, e le gata o i latou o lo o alaala i Niu Sila nei, i latou o lo o faapea ona alaala i fafo atu o Niu Sila, i Ausetalia, Amerika, ia aemaise foi, ia, o i latou o lo o faapea ona alaala i Samoa. Ia, aua e le o toe po lava malae i lenei vaitau o le soifuaga, ia ma le alu alu ai foi i luma o fesootaiga faaonapo nei, lea tusa lava po o la e i Samoa nai o tatou aiga i lenei taimi, ae o lo o ua avea fesootaiga faaonapo nei, ua mafai ai ona tele vavave lava le valaau atu, ia ma fesootai atu, ia ma maua foi talanoaga po o le faasoa ma i latou. Ia, faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi, malo lava le soifua manuia, Mike Timaloa, faafetai tele le mafuta mai, faafetai mo le fatu lanu moana. Ia, aemaise foi faatalofa atu i faletua po o le uso foi ia Paula Banks. Talitonu o lo o mafuta mai le uso ia Paula, all the way from Christchurch. Faafetai lava mo le faatalofa a Paula. Manuia foi ia fuafuaga, ia aemaise foi manuia lau mafuta mai i lenei afiafi. Le a tatou toe o atu e se i toe faamaea mai lava ona tā le isi a tatou musika lea lea ua tapena mai. Ia, ona tatou alo atu ai loa lea i le fesootaiga, ia, ma le susuga ia Anterea Sao, ia aua foi lana tapenaga o lo o faapea ona faasauni atu i ai mo le masina fou mai le aso 16 o Setema seia aulia le aso 8 o Oketopa. Nai a tatou musika mo lenei afiafi, ia, aemaise faavevela ane lau ipu koko, po o lau ipu lautī, ia po o lau ipu kofe foi. Faavevela ane lenei taimi, ia ona e talimau mai ai lea i ina, ae se i oo alu atu toe faatino le fesootaiga ma nai a tatou malo o lo o faapea ona talia atu i lenei taimi o le afiafi. Ia, malo lava, faafetai tele le onosai mai si o tatou atunuu. Tulai mai le taimi ia i matou i Niu Sila nei, 28 minute ona tāina lea o le itula 9 i le afiafi lenei o le aso Faraile, le aso 19 o Aokuso 2022. Fiafia lava la le agaga e faailoa atu lea ua maua se fesootaiga ma se tasi o Malo lea sa faapea ona talia lona fesootai mai. Faatalofa atu foi i lenei taimi ia te oe le uso Angela Masoe, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, pei ona faailoa atu i si tatou polokalame ua tuanai atu. O lenei vaitau i totonu o Niu Sila nei, ia, aemaise foi o se atunuu o lo o faapea ona alaala ma papaaao ai le silia ma le 500,000 o tagata Pasefika. Ia, ae o le siliga ma le afa o lena fuainumera o tagata Samoa o lo o faapea ona alaala ma papaaao i totonu o Niu Sila nei. Ia, i ai le talitonuga, i ai lava taimi e ao ai ona e silafia, e le gata o tulaga o lo o tutupu si o tatou atunuu, ia a o tulaga foi o lo o tutupu i totonu o tatou siosiomaga. Ia, ia, lea la e fiafia ai e faailoa atu ma le agaga faaaloalo, lea ua mafuta mai i lenei taimi le afiafi le susuga ia Anterea Sa'u, ia, po o le susuga foi ia Pastor Anterea Sa'u, ia o se tasi o tamalii o si o tatou atunuu. Lea le a tatou faatalofa atu i ai. Malo lava le soifua manuia, malo le tauatai i lenei aso. Ai lau susuga Anterea, faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo. Ia, ia te au le agaga faaaloalo tele. Ou te faatalofa atu ai foi Hana, ia, i le polokalame foi e pei ona e tapenaina i lenei afiafi, aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele o Samoa, i o lo o faapea ona maua mai nei faatalanoaga i tafa e fa o lenei kelope. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele. Faafetai tele lava Anterea. Ia, i ai le talitonuga, e ao lava ona motu le pa ua iloa le pogai, pei o la lea upu. Ia, le a tuu atu lenei taimi o le afiafi, se i na ona e faapai ai lava ma faasoa, ia, e tusa ai o tulaga i le umi talu ona e tuua ia si o tatou atunuu i Samoa, ina ia faapea ona fai malaga mai i Niu Sila nei, ia maumau ai foi. Ia aemaise o lou alalafaga i Samoa, pei ona i ai le ta fesootaiga i lenei afiafi, ae ta te le i faaauau le ta talanoaga i le ava ma le faaaloalo lava. Faafetai Anterea. Ia, faafetai lava Hana mo le faafesili. Ia, tautala lava ma le ava foi i lenei afiafi. Ia, ua sa, e le o toe mamao ae atoa le 20 tausaga talu ona taunuu mai nei i Niu Sila, ia, ma taunuu mai nei i Wellington, maumau ai foi ma le aiga ma le fanau. Ia, o lou faaipoipo atu i si tamaitai faleula, ia, o le alo lea e faasino ia Eperu Laisene, ia, tamaitai lea o Emi. Ia, o nai o matou aiga o i ona i Apolima, ia, o Vaimoso, ia, Satupaitea, ia, o Letogo, ia, fai lava si tele o nuu foi ma afioaga, ia, ae ou te manatu e atonu lava e toatele foi nisi latou te iloa au, ia, ae pei o le agaga lena e soso atu i lenei afiafi. Ia, o lea la ou te faifeau nei i le Ekalesia Nasareta i Wainuiomata. Ia, ua 10 nei o tausaga talu na ma auauna i le Ekalesia Nasareta. Ia, o lo o avea foi au ma failautusi aoao o le mafutaga faifeau Soofaatasi i Wellington nei. Ia, o se tau faailoa atu lena o si nei auauna faatauvaa. Malo faafetai lava Anterea. Faafetai mo le tulaga ua faapea ona e faasoa mai ai, aemaise foi o le faailo, ia, o alalafaga, e le gata o alalafaga o lo o faapea ona aumau ai i lenei vaitau o le soifuaga, ia aemaise foi o nuu ma alalafaga, po o nuu foi ma afioaga e faapea ona paau mai ai ia lau susuga aemaise foi o le faletua. Ia, Le a tā o i le tā mataupu pei ona tā fesootai ai, auā lava lenei afiafi. E i ai le talitonuga, tatou lava ia e le gata ina tatou saili malo i nei atunuu ua faapea ona tatou faafetaia le alofa o le Atua ua tatou malaga mai ma aumau ai, ia, ae le gata foi lena, e tatou te, e i ai ia taimi, e tatau ai lava ona tatou get involved i galuega a le tatou community, ia, po o tulaga o lo o i ai ia faiganuu ma tulaga faapena o lo o faapea ona tatou aumau ai. Lea la e matau atu o lo o i ai le tapenaga a lau susuga ina ia faapea ona finauina ai foi ia se avanoa ina ia faapea ona auai ai i totonu o se tasi o faalapotopotoga po o se tasi foi ia o saofaiga ina ia mafai ona maua ai se fesoasoani ia mo residents ia po o tagatanuu foi o Wainuiomata. Aunty Rea, e mafai ona e faasoa i le tulaga ua mafua ai ona ae se tofa i lau susuga ina ia faapea ona faatinoina le tautua e ala i le Wainuiomata Community Board aemaise foi lana faatapenaga. Ia, faafetai Hana mo le faafesili. O le mea muamua lava, e eseese foi ia faigamalo e pei ona i ai nei atunuu ia ma si o tatou atunuu foi o Samoa. Afai la e pumoomoo le vaai se i tulou foi a le tagata e, ia, i nei atunuu, ia ona faapea lava lea ona puipuia foi o ia e na te iloa ai le tele o mea e tatau ona oo i ai lona ola taumafai. Ae o le agaga ia ia te au e pei ona ou vaavaai ai i totonu o nei community o lo o matou galulue ai, ia, e tautala ma le ava i le tele o taimi, e le o silafia e o tatou tagata le taua o le i ai o tatou sui i totonu o nei itumalo, ia ma faiga upu foi e fai ai tonu aua lava pulega lelei o e pei ona i ai tulaga i mea tau vai, o fale, ia, o auala, ia, o mea na e, ia, e faapea ona galulue ai le mea e taua o le community board. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o mataupu eseese e mafai ona faaleo ai o tatou leo i totonu faiga upu ia, ia, a sona pona ma le faafitauli o i ai, ia, e i ai foi nisi e mafai ona o i totonu ae malie foi lava le afiafi. E le mafai ona toa o latou loto e faailo tulaga e pei ona i ai mataupu maaleale faapea. Ia, ae pei o le agaga lena ia te au ina ia mafai ona fesoasoani foi i nai o tatou tagata. O le tele o taimi, sa ou galue ai o se faifeau, ae o le tele o tagata e tuuvaa mai ia te au e moomia le fesoasoani i mea tau pepa malaga, ia o tulaga i mea tau fale, e le gata i lea o galuega, ia ua tuu ai loa le pule laa ae i nisi o taimi, ia ae savalivali mai e galue faatama e fesoasoani e saili ia faalapotopotoga foi ma mea e maua ai o tatou tagata manuia. Ae ou te manatu foi o le faatinoga lena o le ola auauna ma le ola fesoasoani ma le ola alofa. Ia o le agaga lena na mafua ai ona ae ia te au se lagona ina ia ou mauaina le platform lea, ina ia mafai ona tulei ai mataupu ia ma o tatou manaoga foi a tatou tagata Pasefika. Aemaise lava tulaga foi i mea o alagatupe o lo o faapea ona avanoa, ia ae o le tele lava o tatou tagata latou te le silafia ia tulaga e mafai ona fesoasoani ai i nai poloketi foi e atiae ai a latou ekalesia aemaise foi ia faalapotopotoga. Ia pei o se tali puupuu atu lea. Faafetai lava, Andrea. Taua ia le tulaga lea ua e faasoa mai i ai. Ia, aua e pei ona e faailo foi le tulaga o lo o faapea ona e galue ai e ala i le valaauina mai le Atua, e ala i le tovine o lo o faapea ona oulua galulue ai ma le faletua. Ia, e talitonu e eseese lava valaauina pei o la lea upu. Atonu o lea le pule laa, lea ua valaauina lau susuga i le Atua, ina ia faapea ona e auauna atu ai mo ia, e le gata o totonu o le community, e ala i tulaga o lo o faapea ona faatapena atu i ai. Ia, aemaise ai foi o le tovine ua faapea ona ia filifilia oulua ma le faletua, ina ia faapea ona lua galulue ai. Se i toe foi atu lava la lau faatalanoa ma le ta faasoa i le tulaga o lo o i ai le local council po o le pulega faalenuu po o le faaleaai i totonu o Lower Hutt City Council. Aua peiseai e matau atu, o le pulega lena o lo o i ai i lalo o le Wainuiomata Community Board, pe sao a au faamolemole Anterea? Ia, malie lava, o lea lava. O le a se tele o se, o le a se population o nai o tatou tagata Pasefika ma Samoa i totonu o le aai o lo o faapea ona outou aumau ai, aemaise foi o lo o faapea ona faatino ai le tautua Anterea faamolemole? O le taimi nei, e latalata i se mea o le 15,000 ia le aofaiga o tagata tatou o lo o nonofo maumau i totonu o le aai lava lea o Lower Hutt, ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. O a nisi o matafaioi a le Community Board a Wainuiomata o lo o ua faapea ona faatinoina i lenei taimi, o lo o i ai se fuafuaga a lau susuga ina ia fesoasoani ai mo nai o tatou aiga Pasefika e ese mai tulaga pei ona e amata faasoa mai i ai? Lelei, pei o le agaga lena e pei ona mafua ai ona ae se lagona e tamoe foi i pulega nei ona e matau atu, ia, o le tele lava o tonu ia e fai ma tulaga e pei ona i ai, ia e fai lava e papalagi ia ina ia, o le faaupuga foi lena e suit, is the system for them, o le system foi lena e suit mo latou ae le faafaigata mo tatou tagata. Ia, o lea la na i ai se manatu o le tele o taimi, pei e tiga foi lena lota loto se i tulou le faafofogaaga a Samoa. Ia, ona o lea lava e totogi foi a tatou rate, ia o tulaga faapena, ia o tulaga i lafoga i totonu o lenei atunuu. Ia, e pei e foliga mai e maualalo lava le vaai ma le tulaga e o tatou tagata i totonu o nei, i le vaai i taimi e fai ai ia tulaga i tonu ma tulaga e manuia ai o tatou tagata i le manuia lautele. O lo o i ai la le faamoemoe a faapea e manuia le taumafai, ia e tele lava ni mea e faapea ona galulue ma tatou ekalesia eseese o lo o i totonu o lenei aai, ia e le gata foi i lenei aai, ia a o nisi o itumalo e latalata mai, ina ia mafai lava ona maua le silafia o tatou tagata e pei ona faailoa atu i se taimi muamua, tulaga o alagatupe e mafai ona fesoasoani mai ai i poloketi foi e atiae ai ekalesia, ia ma so o se ituaiga faalapotopotoga o lo o faapea ona i ai i totonu o lenei aai. Ia e le gata i lea, pei o mea faataua lava lea i lou ia tagata i le taimi nei, ia o le tulaga lea i le well-being. Ia a talanoa loa i le well-being, ia e fai lava si tele o lea mataupu e aafia ai ma le soifua maloloina o fale, ia e faamafanafana lelei fale, ia e le gata i lea o tulaga e pei ona i ai aoaoga, ia faasolo ifo ai i galuega ina ia maua galuega lelei e tatou tagata, ia ma ia saogalemu foi. Ia e le gata i lea o aoaoga a tatou fanau ina ia mafai ona siitia le tulaga lea i totonu o aai. Ia aua o le tele lava o taimi, ia e pei e foliga mai e atu loa tatou tama fanau, ia o le mea lava e tele na uma ae, ia e toaitiiti lava se fuainumera e ausia tulaga i le ola aoaoina, ia a o le tele lava pei o taaloga e lilifa i ai le ia le latou taumafai. Ia e le o se mea leaga, ae o le agaga foi lena, ina ia tauivi ma tausinio tatou fanau, i alo ma fanau i tulaga ia i faailoga ma mea faapena, ina ia ofi i totonu o faigaupu ma ia maua e latou le avanoa e le maua e tatou i le ola aoaoina o tatou i ai i Samoa. Ia, ae le gata i lea o nai pisinisi, o pisinisi foi na ne i totonu o le community. Ia, o le taimi nei ua fai lava si taugata e na foi silafia foi e lau susuga, ia aemaise foi si o tatou atunuu ua taugata le soifuaga. Ia, ua taugata ai foi ma pisinisi laiti ia. Ia, o le agaga la, e taumafai foi na galulue ma le council ina ia faaitiitia ia tulaga e totogi o mea tau rate, ia ma rent foi a nai pisinisi, ina ia mafai ona aumai se faamama avega. Ia aua o le mea moni lava e leai se isi e toe fia faatau i faleoloa laiti nei, ia o le a o loa e invest tupe i se mea taugofie aemaise supamaketi la e pe tau taugofie mai. Ae o le agaga lena ina ia ia faagalue foi le tamaoaiga ia, ia faamoemoe i pisinisi le, ia faamoemoe foi i le faatau a tagata pe afai e taugofie. Ia pei o nai vaega na o lo o faapea ona ave i ai lau tilotilo ina ia galulue faatasi ai ma le ma le ma le City Council. Ia aemaise mea o mataupu foi na e ogaoga, ia aua a e alu toatasi, ia o le mea tupu e le taitai amanaia lou leo. Ae o le faaaoga la o le platform lea le Community Board, o i e faaleo ma faapepa atu ai se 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 sau sau manaoga ma se tulaga faapena, ia o le a mafai foi ona fesoasoani ma, ma, ma tauliuliu mai se manatu o, o i latou o lo o faapea ona faatupea tulaga uma e pei ona i ai o tatou manaoga. Ia o se tali atu lena ma le faaaloalo lava. Faafetai, Andrea. O le taimi lenei lau matau atu i le tulaga o lo o i ai foi faatapenaga a i matou i Aukilani, aua aemaise i o Aukilani lava ma Wellington ma Kalaisitete, ia a ai pito i sili na ona toatele i totonu o Niu Sila nei. I le taimi lenei lau matau atu i le faatapena a Aukilani mo latou foi ia faiga filifiliga. Ia, lea ou te matau atu e toa 23 ia candidates o lo o faapea ona tauvā ma faatapena atu e tauvā mo le tofi o le pulenuu i totonu o Aukilani nei. O le a se tala mai ia outou i lena itu i Lower Hutt, o i ai se tulaga ua faapea ona maoti mai ai le aofaiga o i latou o lo o faapea ona tauvā atu i ai mo le tulaga o le pulenuu i totonu o Lower Hutt? Ma le agaga faaaloalo, Andrea. Ia, o i ai foi nisi o tatou alo ma tama whanau o si o tatou atunuu o lo o faapea ona tauvā ai i lea tulaga. Ia, faafetai lava mo le faafesili. O le tulaga nei, le tulaga i le meia, ia, e na o le toalua sui ia ua manino mai o lea ua faapea ona taufetuli ai. Ia, a o le tulaga i mea o councillor, ia, e feoloolo foi latou o lo o faapea ona taufetuli ai. Ae o le vaai lava ia, e leai so tatou tagata Samoa o tamoe i totonu i le council lea pei ona o le tele lava e malifa lava i papalagi ia ma tulaga foi pei ona i ai nai Maori ia ma nisi foi tagata Asia, ae e leai ni o tatou tagata Samoa o taufetuli i totonu i le aai lea ou te i ai. Se i vagana atu ai o Polilua ma ia o la e pei ou te faalogo atu o la e i ai nai tagata faapena la e taufetuli i le isi tulaga lea i luga atu. Ia, a o le community board lava ia, ia e faapena foi le tulaga e pei ona i ai community board, e tau leai nisi o tatou e taufetuli ai, ia, e tele ai palalagi tulaga faapena. Ia o se tali atu lena. Malo, faafetai Andrea. O le mafuaaga o lau fesili, aua e taua ia o le tulaga lea ua e faasoa mai ai la i le role po o matafaioi ma tiute a le community board i totonu o le siosiomaga lea aemaise o pulega faale aai ma pulega nuu i totonu o lena foi itu. Ia, pei la ona e faasoa i le tulaga i le faaagavaaina o nai pisinisi laiti, ia aua le faatinoina o le tautua aemaise foi o pisinisi i totonu o communities o lo o faapea ona tatou aumau ai. Lea ua matau atu i lenei taimi i le siitia ai o le totogi o tagata faigaluega i Niu Sila, which is it's something that's very good. It's quite good mo tagata faigaluega. Ia, lea pei ona siitia ai mai le tulaga sa i ai, agai i le tulaga lea ua $21 ma le 20 sene i le itula le minimum wage lea ua i ai. Which is e lelei mo tagata faigaluega. Ia ae pei ua mataulia, ua amata ona tau stuck ai ma tau alu whaale ia tau tevateva ai nai faipisinisi laiti. Ona ua amata ona faaopoopo mai foi lena tulaga i le tulaga pei ona ta faasoa ai i le tau o rent, tau o lisi o nofoaga e faatino ai pisinisi ma tulaga faapena. Ia, ae peiseai o le taua lea o le i ai o se leo mo nai o tatou tagata i totonu o faalapotopotoga, pei la ona i ai le community board o lo o faapea ona faatapena ai lau susuga ina ia e tamoe ai. O le tulaga pei ona pai foi i ai lau faasoa i tulaga ia i alo ma fanau a si o tatou atunuu aemaise foi o alo ma fanau Pasefika, ina ia aua ne i muta le naunautai e aoaoina. Se i oo faasoa atu i le tulaga pei ona pai ai i se tasi o vaega o le ta talanoaga i nai nisi o aiga aemaise foi o i latou lea sa faapea ona faatinoina se tou fesootaiga. I le tulaga foi lava lea i nai alo ma fanau o lo o faapea ona vaetama mai mai Samoa, ia ma aumai ina ia faapea ona tausia e aiga i nei i Niu Sila nei. O i ai se tulaga o lo o faapea ona mafai ona e faasoa i la lea itu faamolemole Anderea? Faafetai Hana mo le faafesili. Ua atoa nei le masina talu ona faasavali mai le review lea a le Malo. Ia ou te le iloa pe ua silafia e si o tatou Malo. Sa ou vaavaai lava ma le agaga faafetai foi i le taimi sa auai atu ai le Malo o Niu Sila i le Malo o Samoa ina ia faataua pea le treaty lea po o le agreement lea a tatou i le feagaiga i le nofo lelei o Malo e lua. Ia, ae na i ai lava foi se mea na tupu i lou loto e faanoanoa ona e foliga mai e mafai lava ona teuteu mai faamatalaga i luma i le vaai foi o tatou tagata, ia a o tua e ese mea ia e faagaioi ai i tua. O le uiga la o le faamatalaga, o lea e fai, o lea e malaga atu ia le tatou Palemia, le Palemia o Niu Sila i Samoa, a o lea e faasolo i totonu o Niu Sila ia le review lea a le Malo e tusa ai ma le vaetamaina mai o nai fanau mai Samoa. Ia na ou faapea lea i lou lagona, o le mea ea pe moni lenei feagaiga o lo o usu a le faigauo a Samoa ma Niu Sila, a o lea foi ua ese le mea lea e faagaioi mai tua. E faafetai foi i nai tamalii o lo o faapea ona savalia le ala e faatalanoa ia tatou community ma ia, ae sa i ai fesili sa ou fesiligia ai le suesuega lea. Pe ua i ai ni faamaumauga mautinoa, aua o le faamatalaga lea e aumai, o Samoa e pito sili ona maualuga le toatele o fanau e vaetama mai, tusa lea ma le 1200 i le tausaga, ia alo ma fanau e vaetama mai. Ia, o le ala lea o le mafua ona suesue Siliga atu nai lo le quota ua ou lava fau atu o e saunoa lau susuga i le faafeagaiga Anteria. E siliga atu le fuainumera na le 1200 nai lo le fuainumera lea sa masani ona vaavaai ia Niu Sila e mafai ona malaga mai ai ia nisi mai Samoa i lalo o le quota. Moni lelei, e moni lelei silia atu le quota ona o le tulaga lea, e fai lava si faigofie. Pau lava le mea o le totogi atu o le tupe ona faagaioi loa lea o pepa ma saini ai ni loia i le faaliliuina mai o fanau. E leai ni mea foi lea e faapea e suesue pe sue atu se galuega po o se tulaga faapena e sau ai le tamaitiiti lea ua vaetama mai. E tusa la e le tele se vaega foi lava le upu faafaigofie se gaosa o i ai i totonu o le vaetama lea e pei ona faatinoina. Ou te iloa le mafuaaga lea e ala ai ona faafaigofie ona faatinoina lea tulaga. Ae pei o le agaga lea e faapea mai suesuega, e le gata ina maualuga le aofai o fanau e vaetama mai, ae fai mai e maualuga foi le tulaga e pei ona i ai le sauaina po ua taunuu mai nei le lelei ona vaai e aiga foi ma matua e pei ona aumaia nai fanau i nei. Ia, o le fesili la sa ou fesiligia ai le suesuega lea, ua i ai ni faamaumauga e faamaonia ai ia le faaupuga lea a le Malo, a mea la o lea e maualuga ia le aofai o fanau ua sauaina, e tusa ai ma faamaumauga nei. O le tali manino Hana, e le e oo foi i le aualii ia na omai fai suesuega, latou te le malamalama. O le tali lea na aumai ia te au, e sao lelei lau susuga i le faafeagaiga. E leai se isi o matou na fesiligia le tulaga lena, pe i ai ni evidence e prove ai e moi, o le maualuga lea o le sauaina o fanau. E le iloa pe na o se 5% mai le aofai lea, ia a lea foi ua faaupu fai mai ua maualuga le tulaga e a foi o le fanau e sauaina. Manatua oe Hana, e tilotilo lava Niu Sila i le o latou interest, e suit ia latou. E le popole Niu Sila pe omai pe le omai o tatou tagata. Pau le mea la e vaai ai Niu Sila, ia faamalieina foi o latou manaoga i le aumai o fanau nei. A tatou silasila la i ai, e leai lava ma se faailoga fesili o le aumai o tagata refugees ia e aumai fafo i tua atu o Samoa. E le fesiligia, leaga foi la e aumai ai ma le tupe lea mai Malo Aufaatasi, lea e aumai ai i tua o le mea lea e fesoasoani i le tausiaina o tagata nei. Ae o tatou tagata, na pau lava lea o le avanoa o le vaetama, ia ma le tulaga e pei ona i ai le quota. Ua aveese foi e le Malo le tulaga e pei ona i ai le family category. O i ina lea sa tele na aumai o tatou tagata i lalo o le aiga pe a toatele nisi o lou aiga e nonofo nei i Niu Sila. O le pei o le tulaga lena sa te i ai le tamalii lea na omai foi e faasavali le, ina ua ou fesiligia le tulaga lena, o le tulaga i le vaetama. Ia manatua, o lea foi la o le a taumafai e popogi lea tulaga, ina ia aua ne i sao mai a tatou fanau. Ae o lau ia vaai i le tulaga e pei ona i ai le vaetama mai, e moni lava o lo o i ai foi ni tulaga e pei ona i ai i le va o fanau ma aiga na pei ona aumaia ia nai fanau nei, ae o lo o manuia, o lo o mafai ona nofo mau ma sue loa latou galuega, ia ma amata ai loa o latou aiga e fesoasoani i o tatou aiga i Samoa. Ae o lena tulaga ia, o mea uma la pei ona ou fai atu, te tilotilo lava Niu Sila i o latou interest, ia aemaise le tulaga e pei ona i ai le taugata o le soifuaga, ia o galuega, ia aua a omai nei ia tatou tagata ia, ia e vaai foi lava e omai lava taumafai e sue galuega e galulue ai. Ia ae toatele lava lea i ai nei i Niu Sila, ia pei e tele na o e fiafia i le penefiti ma tulaga e pei ona i ai. A o se tau faamatala atu na, ae o lau tala na ou fai i le suesuega, ou te tetee i le suesuega lea, ou te le talia se toe review o le tulaga e pei ona i ai le vaetama. Afai ae toe review, ia e tatau ona i ai se isi tuutuuga lelei e faataoto lelei e puipuia ai foi le aiatatau o le tamaitiiti lea e aumai Samoa, ia ae le gata i lea, e tatau foi ona vaai le i ai ia le itu o nai matua ia na vaetamaina mai, po o se uso, po o se uncle, po o ai lava, ia puipuia ma ia faapea ona faamalieina ina ia aua ne i toe tulai mai nisi tulaga i le lumanai e faapea ona tulai mai ai le tuuaiga lea fai mai ua sauaina. Malie. O le taua ia o le tulaga pei ona e faasoa i ai. Aua e moni a au, e i ai ia taimi e tatou te, e tele ina tatou foi lea, we can be quite reactive i tulaga e tutupu mai. Pei e faatalitali lava seia tupu mai se tulaga, faatoa tatou react loa lea. Ae taua ia o lena foi tulaga pei ona e faasoa mai ai, ina ia nofouta i ai si o tatou atunuu. Aua o le isi tulaga pei o lea faatoa, lea ua amata ona toe talatala malie lava ia borders. Ia pei o se mataupu sa tele ina fai ma faaleano i ai ia tatou, ona o lea sa taofia ia faigamalaga i le va o atunuu, pei ona i ai ia sa o le Koviti. Ia ae peitai ane la lea ua toe mafai ona tatala ia femalagaaiga faava o Malo pei ona i ai i lenei taimi. O se mataupu e taua tele, aua pei ona e faailoa, atonu o se tulaga o lea ua toe aliae mai lenei iloiloga po o lenei review, ina ia faapea ona taumafai ai e toe faaitiitia pe a ia le aofaiga o nai fanau o lo o faapea ona mafai ona vaetama mai, ia, i lalo o lenei polokalame. Ae o se tulaga e lelei tele. Ia, aemaise ai foi la pei ona e faasoa i ai, e taua lava le aumai o le evidence. Afai o lea ua aumai le latou mau, ua toatele ia nisi o fanau ua faapea ona sauaina, lea o lo o sao mai e ala i le polokalame lea, ia, atonu o fea e a foi nei, o fea e maua mai ai faamaumauga o lo o faapea ona tupu lea tulaga. E taua lava le i ai o faamaumauga e faamaonia ai o lo o faapea ona tupu lea tulaga. Aua e pei ona ta faasoa i ai ma faapai foi i ai le ta faasoa, lua lava ia itu o le tupe e tatau ona iloilo ma tagatagai i ai. Ia aemaise foi o le aumai o faamaumauga ina ia faapea ona faamaonia ai o lo o faapea ona tutupu pea lea tulaga. O se tulaga taua tele aemaise ai lava i le tulaga o lo o faapea ona outou galulue ai, ia aemaise foi i le tulaga i le community, ma nai alo ma fanau, ia aemaise lava le autalavou. E manatu lea ua na e faalogologo atu o lo o faapea ona i ai foi tuatuagia o lau susuga i le faafeagaiga Andrea, ia aemaise lava i tulaga e i tiute i totonu o le Ekalesia, aemaise foi ia fuafuaga o lo o faapea ona faagasolo i lenei afiafi a le Ekalesia. Manatu ai, lea o le a tuuina atu lenei taimi, talitonu o lo o i ai nisi o nai o tatou tagata o lo o faapea ona alaala ma papaaao i totonu o le aai i Lower Hutt po o Wellington foi. Lena aemaise ai foi nisi o lo o alaala latalata ane i le nofoaga, ia, po o le aai foi i Wainuiomata, lea o lo o i ai le Community Board, lea o lo o faapea ona faatamoe atu ai ia tapenaga a le Susuga ia Andrea, ina ia faapea ona faatauaina. Lau Susuga i le Faafeagaiga Andrea, o le a se tulaga e faapea ona e tatalo atu ai i si o tatou atunuu ma e fia faasoa atu ai i si o tatou atunuu ina ia faapea ona faamaea ai ma taualuga ai le ta faasoa lenei afiafi, ae ta te le i taumavae faamolemole. I le ava ma le faaaloalo lava, Andrea. Ia, faafetai Hana, ia ua fai lava si gogolo mai o le ta fesootaiga o tau le maua lelei atu lau saunoaga ma lau fesili i lenei afiafi. Ia, ae ou te manatu o lea e tau maua atu po o le a se faamatalaga e fia molimoli foi i si o matou pitonuu foi e pei ona i ai le faamoemoe o lo o tamoe ai nei. Ia pe sao lea? Sao lelei, lau susuga Pastor Andrea, sao. O le a se tulaga e mafai, aua lea ua tuu mai o aso nei i le va o le aso 16 o Setema agai i le aso 8 o Oketopa. A o le i faamaeaina le ta fesootaiga, o le a se tulaga o lo o faapea ona e fia tatalo atu ai, ia ma faaoo atu ai foi ia nisi o lagona o lau susuga, aemaise lava ia nai o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i le aai o lo o faapea ona tauva i ai lau susuga po o le community board foi o lo o faapea ona e tauva mai ai, ina ia faataua le tapenaga o lo o faapea ona alo atu i ai. Ia, faafetai. Ona ua fai lava si gogolo mai o le ta fesootaiga, Hana, ia ae o le agaga maualuga lea ia te au, e fai lava si maualalo o tatou tagata e faapea ona palota i tausaga uma lava i pulega ia faapitonuu ia o local government. O le tulaga la lea e pei ona matauina, ia, o se faamalosi foi mo tatou tagata aua le nofo ai. Ou te manatu ona o le manatu nisi e tele ana uma le 3 tausaga o saofaiga foi a nisi foi sa muamua atu, ia ae le iloga lava po o a galuega sa faapea ona fai ma faatinoina. Ia ae o lau fautuaga, ia e eseese lava ia tagata ma o latou lagona, ona e moni foi le lagona o tatou tagata i nisi o taimi, ona e mafai foi ona i ai o tatou tagata e saofafai ai i totonu o faigaupu nei po o pulega nei o faapitonuu, ia ae uma ifo lava le 3 tausaga e leai ma se mea na faia. O le tautala ma le ava i le tulaga lea. E fesiligia foi e mafaufau po o a ni mea na fesootai mai ai nei tagata i o tatou community. E le o au o se politician po o se tagata foi lea faipule pe faapolokiki, ae ou te alu ma le lagona lea ina ia ou tu mo ou tagata, ina ia faapea ona faaleo o latou lagona ma o latou manaoga. Ou te le i alu i totonu i o e sue ai se mea a lou aiga se i tulou po o se pe fai ai ni mea ou te manao ai au lava ia. Ae o le faamoemoe tutasi ia te au, ina ia mafai ona ou faaleo mai ai se sui o tatou tagata e finauina mataupu nei, ia ae aua le tatou te mulimulitai i totonu o papalagi leaga e i ai nisi o taimi, ia e fai lava ina ia faamalieina foi ia manaoga o tagata papalagi. O le tulaga pei ona i ai le, o le toatele lava o tagata e palota ia te au o tagata papae foi se i tulou, ia ona o lou faapea ona ou galue i ni galuega faa-community i le taimi nei, ia o i latou lava ia e toatele le lagolago ma ua faailoa mai foi o latou taumafai. E i ai foi nai nisi tagata itiiti lava o lo o faapea ona faailoa mai lo latou taumafai e fesoasoani mai i le faiga palota. Ia ia te au ia, ia e faamoemoe lava i le Atua, mai lava i le Atua le tali, ia ma galueaiina foi le agaga ma loto o tatou tagata ina ia faataua avanoa e faaleo ai lo latou aiā, ia aua a uma loa le faiga palota, ia talitonu mai e le toe vaaia foi tagata ia o taufetuli e faauouo nai tagata nei ma pue a latou ata, aua o le mea lena lea e tupu. O au la e le masani i ituaiga mea na, seiloga e oo i faiga palota ona o lea e pue mai ata ma te i lava nai loomatutua ma toeaiina ua faatalofa ma, ia pei e foliga mai o se show foi lena i le taimi lea e faatino ai le campaign. Ae uma loa le campaign ua sao i totonu ma ua alu i totonu, to mai le ausoe e fiu e toe faatali e le toe oo ma le toe iloa mai foi. O se agaga lena ia te au, leaga o lea ou te tulai o au o le tagata e folafolaina le upu a le Atua, ia ou tautala foi i le amiotonu ma ou savali e fai le amiotonu. Aua ne i ou alofa e tau o le upu ma le gutu, a o le amio ma le faamaoni. Pei o le agaga lena ia te au e ese mai ai la lou ia sui tamoe mai le toatele o sui tamoe. Ia ou te manao ou te alu e finauina o tatou tagata. E talo atu ai foi i le paia o si o tatou atunuu. O ai lava e manatu e talafeagai ona ou alu e faaleo o tatou lagona ma o tatou manaoga i totonu o nei faiga upu, ia, faatuatua atu ia te outou ma latou tapuaiga, ia, aemaise foi latou palota e faapea ona faatinoina. E lua vaega e mafai ona faatino ai le palota, e mafai ona faatino online, ia, o le lona lua, ia, e mafai ona lafo atu lau pepa palota e faatino ai lau palota. A faapea e le i lesitalaina oe i le pitonuu lena ua e nofo ai, ia, o lona uiga e fai au special vote, e mafai ona e alu lava i le library i le aso lea e faatino ai faamoemoe, ia, po o le vaiaso atoa lena e faatino ai lau faiga palota. Ia, ae ia te au le agaga faaaloalo tele, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Susuga Hana, ia, ma le tou Ofisa Faasalalau foi ma le polokalame a le Loupei, ia, ona o se avanoa ua mafai ona tuuina mai e faapea ona faaleo atu ai se lagona o le auauna vaivai. Ia, o le tatalo ina ia faamanuia tele le Atua ia te oe ma le aiga, ia, aemaise ai foi o nofia i ai i Niu Sila nei, ia, aemaise foi le lagalaga i mea lelei, aua le faaleoina o tatou lagona ma manatu. Aua e pau lea o le vaega e mafai ai ona tau liliu mai lagona o tagata i nisi o taimi. Ia, o le auala lea le media e faapea ona latou aumaia i luga mataupu e tatau ona talanoaina. E ui lava la ina itagia i nisi o taimi, ia, ae ou te talitonu, ia, ua tapena foi lo outou tagata e tali atu i taimi e oo mai ai ia faitioga ma tulaga faapena. Ae momoli atu lava le faafetai tele, ia, ona o le avanoa ua tuuina mai. E manatu e tatou te toe feiloai foi i se taimi o i luma pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia. Faafetai tele lava i lau susuga i le faafeagaiga, Reverend o Pastor foi Anterea Sa'o. Faafetai tele mo le avanoa tāua o lau susuga ua faapea ona faaavanoa mai. Tatou te faasoa ai foi, ia, aua lava tulaga o lo o faapea ona i ai le faatapenaga. Ia, aua e moni a au, o taimi faapenei e le gata ina tāua le silafia i tatou uma o le tatou siosiomaga, ia aemaise foi o le faatinoina o lau aiatatau ina ia faapea ona faaleoina, ia, ma faapea foi ona i ai lou sao i le faaleoina po o ai e tatau ona taitaia ia pulega i totonu o aai o lo o faapea ona alaala ma papaaao ai, ia aemaise ai foi o tulaga tāua, ia, i faalapotopotoga aemaise ai foi o saofaiga i totonu o community boards ina ia faapea ona ia maua se leo o nai o tatou tagata i totonu o nei saofaiga tāua, ia po o faalapotopotoga foi ma pulega i totonu o aai o lo o faapea ona aumao ma nopiai ai. Ia, momoli atu ai foi faamanuiaga e tele lava le tatou polokalame nei, mo lau susuga i le faafeagaiga aemaise foi o le faletua ma le nofo alo, ia, aua lava tulaga uma aua e talitonu o taimi faapenei, e tapena le toatasi ia, ae tatau foi ona i ai ma le lagolagosua a le aiga atoa. Ia, e le gata ina tapena i tulaga uma lava i le feiloai ai, ia, ma tagata foi o le community, ia aemaise ai foi o le tuuina atu i luma o le Atua o faamoemoe pei ona faatapena atu i ai. Ia, manuteleina fuafuaga o lo o faapea ona faasauni atu i ai a lau susuga i le faafeagaiga Anterea, ia aemaise foi a faamanuia tele lava le Atua i lenei weekend, ia aemaise ai foi o le faatapena atu ai e faasoa ma laugaina ia se upu mai le Afioga a le Atua, ia aua lava ia le taosoina o aai o finagalo nai o tatou tagata i nuu ma alaalafaga o lo o faapea ona aumau ai. Faafetai tele mo le ta fesootaiga lenei afiafi, Anterea, alofa tele atu mo lau susuga aemaise foi o le faletua ma le nofo alo, tofa faasoifuaina mo lenei taimi ma le agaga faaaloalo lava. Faafetai. Ia, lena ua faamaea atu ai le fesootaiga pei ona faatinoina ma le susuga i le faafeagaiga Pastor po o Reverend Antere Asau. Ia, lena o lo o ua faapea ona faatapena atu ia aua lava ia local government elections o le a faapea ona faatinoina i le va o le aso 16 o Setema, ia agai i le aso 10, sorry, le aso 8 o Oketopa i lenei tausaga. Ia le o toe mamao, ia, ae tāua lava lo agai ane i ai pe afai o lea e te maua mai le tatou polokalame lenei, ia ae te alaala latalata ane i Lower Hutt i Wellington. Ia tāua lava le faatāua ma le faaleoina, ia o lou sao, ia aemaise foi o lau filifiliga, po o ai e tatau ona i ai i totonu o saofaiga, aua lava le puleaina o tulaga i totonu o aai ma nofoaga, ia o lo o faapea ona aumau ai nai o tatou tagata. La tatou atu se tatou musika puupuu lava lea, ia momoli atu ai foi le faafetai i le tatou polokalame mo le mafuta mai, ae tatou te le i toe foi mai e faamaea le tatou polokalame mo lenei afiafi. Tele tausaga o tatali e pei o le vai o lena itulagi Samoa e lenei ua aumai faaliali. Faafetai le mafuta mai. Ia, lea ua 16 minute ua tea ai le itula e 9 ia i matou i Niu Sila nei. Manatu le o toe mamao ona faamaeaina lea o le tatou polokalame lenei afiafi. Talitonu foi i ai nisi o outou sa faapea ona mafuta mai i le isi faaopoopoga o le tatou polokalame lua vaiaso talu ai i lona i le aso Faraile. lea sa ou faasoa atu ai mo i latou foi ia lea sa aafia a latou faigamalaga po o latou booking sa faia. Lea sa tuu e malaga ai Samoa, ia ae peitai ane ua le faataunuuina ma cancel mai foi ia flights po o bookings sa fai i lena vaitaimi e ala lea i le auaunaga a le Samoa Airways ona o le Koviti. Sa ou faasoa atu ai la ia numera telefoni e mafai ona e fesootai ai i Samoa, ia aua lava ia tulaga i le faatalanoaina o le toe faafoiina mai o lau seleni po o lau refund. Lua nai aiga sa faapea ona fesootai mai ma toe faasoa mai, ia lea ua maea ona maua a latou refunds pei ona sa fesootai ai i le afioga ia Fauoo Fatutielu aemaise foi ia o lona auvaa pei ona i ai le susuga ia Terry Vaai, ia faapea foi ma le tamaitai ia Koleta. Lena sa tuuina atu ai ia latou telefoni na e fesootai ai ona lafoina mai lea pe imeli mai foi ia te oe le form e faatumu atu ona toe lafo atu ai lea. Ia, aua ne i e misia ua na tulaga uma pei ona faasoa atu ai i le taimi ua mavae. Afai o lena sa aafia ai ia lau susuga aemaise foi o nisi o le tou aiga po o nisi foi e te silafia na sa aafia i le tulaga lena, o lo o i ai lava le avanoa e mafai ona e toe talosagaina ai ia le auaunaga a le Samoa Airways pei ona i ai ina ia mafai ona fesoasoani atu e toe faafoi atu lau seleni, ia, aua lava fuafuaga fai. Lau imeli o lo o i luga o le tatou slide lena pei ona tuuina atu, o lo o mafai ona e imeli mai ai pe afai e te manaomia le imeli, ia, a le susuga ia Terry Vaai, ia, aemaise foi o le tamaitai ia Koleta, ia, i le latou ofisa le Samoa Airways i Samoa, pe afai o lena o lo o manaomia ona faatino se fesootaiga ma i latou, ia, aua lava le toe faafoiina mai o lau seleni sa totogiina ai lou pasese. Ia, o le taimi lenei, pei lava ona i ai ia le tatou avanoa o lo o faapea ona tuueseina i afiafi o tatou polokalame nei o lo o tuuina atu, ia, lea ua faaigoaina o le itu o lo o agaia le Malo, o matafaioi a le itu o lo o agaia le Malo, ia aemaise foi lea o lo o masani ona tatou faasoa ai, ia, ma sui filifilia o lo o faapea ona maua mai le avanoa o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, ia, e peitai ane, a lenei afiafi ma le tatou Malo lea sa taumafai atu i ai, ia, e le i maua se fesootaiga, ia, a e fiafia lava la le agaga lea o lo o faapea ona stand by mai pea ia se tasi nei o highlights po o otootoga, ia, o se tasi o update po o saunoaga foi a le afioga i le Taitai o le itu o lo o agaia le Malo, ia, aua lava lou silafia o nisi o mataupu o lo o faapea ona faailoa mai, ia, ma faasoa mai foi i latou, ia, i lenei vaiaso tuuina atu aua lava lou silafia. O le mataupu lea na sau ai le faasalalauga nei taeao, o le pei o se arrangement, o se faatalanoaga ma se maliega i le va o le tatou Komesina o Leoleo ma le Komesina o Leoleo o Fiti i le tapa o se fesoasoani. O lona uiga o le faaaoga o le pathologist, o le fomai faapitoa lea e sau faapitoa na te faia sailiiliga e mautinoa ai le tulaga tonu o le mafuaaga na oti ai lea tagata ma lea tagata. Lea la ua fai si toatele o tatou ia foi ua leva ona manaomia e aiga e tatau loa ona teu ae lo o taofiofi ai i tulaga faaletulafono. Tatou te taufai lagona uma le tulaga lea i naunau o tatou aiga. E teu loa ia e pele ua valaau i ai le Atua. Aemaise o le faataua e o tatou aiga mai Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika. E le gata ina taugatā le pasese e omai ai, a o le tulaga foi o galuega. O lona uiga la, e le tatau ona tuai ma umi le faataliga o se faaiuga e teu ai loa le tagata o le aiga ua maliu. O le taua o le itu lea, ona o le forensic pathologist, le fomai lea faapitoa e faia suesuega. Manatua e a foi e fai lava si toatele o tatou na maliliu i le taimi na amata ai ona faasolo tagata maliliu i le Koviti, ina ua tulai mai le faigamalo i ai nei. Sa tatou tapa ai i se fesoasoani, fesoasoani mai Niu Sila, fesoasoani mai Amerika, Ausetalia. E matua le mafai lava ona sau se isi. Aua o la foi e toatele latou gasegase e moomia ai ia taotoga faapea. Tatou ia na o le 200,000 ia tagata lea ua i ai. O o i Niu Sila, e 5 miliona tagata. E le faigofie la. O le solution po o le fofo o le mataupu lea, e tatau lava ona i ai ni tatou fomai faapitoa. Ae talu mai ia le toeaina foi lea o Dr. Saua, Asaua, na o le pau lava lea o le toa manumanu fomai Samoa na alu ave le mea lea, ona e le gata i faigata o le a foi polokalame faafomai, ae i le natura o tagata, e i ai lava tagata e pei e fefefe e fai mea ia. Aemaise tatou taoto le tagata, ia la e kafe le koko, ae aumai loa e toe taoto ai. Ia o isi tagata, ua tau, pe 2 pe 3 masina ae toe maua le tonu o lo o masalomia, toe eli mai lava lea i luga, toe fai suesuega. O isi la tagata, e matua mamai lava i le faatinoga o galuega. O lea ou te talanoa atu i fomai, o le tulaga la lena, o lea e o ai tatou tagata e aoao i le mea lea. Te i lava e faalogo atu ua sui le course. E le isi tina doctor, e pe faatolu ea na ave. E na te iloa e te le mafaia. Ae alu lava, alu, muka, toe ave, muka, toe ave, muka. O le doctor, a la la ua litaea nei. A o le tulaga lena faigata, ae tatau lava ona i ai se tatou lava pathologist. Aua e i ai tatou mai na ave i Niu Sila. Manatua foi le tulaga lea ua diagnose, ua avatu suesue e le fomai. Ia ona faapea lea, ia o oe o le cancer o le mama. Ia ona ave loa lea i Niu Sila, e avatu ae fai mai o, e le o se cancer o le mama le mea lea e te lavea ai. O le tele o fomai e mulimuli symptoms, e mulimuli mo mea o aga foi, o uiga foi e faaalia, o mea ia e masani ona tupu. E pei lava o le mea lea e kale loa, ia tasi lava le a foi le, e tasi lava le faauigaina faigofie, o oe lea ua e maua i le flu, ia tusi mai loa ni au Panadol. Ae e mafai ona e kale, ae le o le mai lena, e le o le flu, e ese le a foi le mai lea e te mai ai. Ia, afai la e fai e se fomai se faaiuga ia te oe, a o oe, a o oe o le fomai, e le o se pathologist, e le o se fomai faapitoa lea, e le mafai ona iloa lou mai, na e mai ai. E le na fai si leva. Na alu atu diagnose po ua fai le iuga a le fomai, o le mama pala. Ia, treat loa, treat loa ia foi i mo mea o fualaau o le mama pala. E le i atoa ni vaiaso ae toe sulu atu. Ua sui le lanu o si tina. Sau loa sau i le isi private doctor. Ia tau atu loa le private doctor, ua fai si leva, ua tausaga. Tau atu loa le private doctor, o lea ua diagnose sese lau, ia lau, ia lau mai. E i ai foi ia isi mai, e le tupu i nei a o tupu i Peretania. Ua oosi le vae taumatau e taoto, e le isi fomai, ae taoto, oi e a foi, e oosi e le isi fomai o le tau taoto le vae taumatau. Ae o le taimi ua uma le taotoga ifo, o le vae tauagavale lea la ua taoto. E tele mea tutupu faapea. O le mea la lea, e taua lava le i ai o se tatou pathologist. Ma e ou te faafetai o lea ua maua ia le solution lea. Ua maua le fofo. Ae e i ai le taimi na tupu ai ia, na faaputu ai le tatou, le toatele o gasegase ua tutumu faleoti, lea na faalele mai ai ia fomai faapitoa e toalima mai Saina, lea na omai fai le galuega tele i inei mo tatou ona toe ai lea. I le agalelei tele o lenei Malo, lea foi e taumafai lava isi Malo e a foi, e kaomi i lalo, ae tele naunau ia fesoasoani ia tatou te maua mai ai i le tulaga lava o le falemai. E le uiga o lau faamatalaga lea e fai atu, e le gata ina ave le faamalo i le Komesina o Leoleo i le mea lea na ou vaai ai o sau i le TV, ae o se luitau, o se luitau foi lea mo tatou students o lo o ave i fafo e aoga, ia aemaise a tatou fomai o i ai nei. Ua e mafai ona toe maua scholarship e ave ai, a tapa scholarship e o ai e tauave le tulaga lea o le pathologist ina ia i ai pea se tagata e pei o Asaua sa feagai ma i tatou i aso la. E le o se mea talafeagai ma foi lea taliagofie e tatou tagata le maliu o le tama, ae 3 masina o faatali, e le i faia lava ia se iuga. E na o le savali, savali mai foi ia te au. Ia ma ave lava lau talosaga foi ia i latou fomai i se tagata e tatau ona agai e tauavea ia lenei ko se mafai ona fautuaina foi ia le Malo e talanoa ia Saina, ia po o Australia po o Niu Sila i se fesoasoani. E mafai ona tapa ia fesoasoani e toe alu atu ai se isi e po o se toalua e aoga faa-pathologist. Ia ona sau loa la ea e aumai lea o le faafitauli o lea e faafeagai ma tatou, ae tatau lava ona ave pea lau faamalo, toe ave lau faamalo i le Afioga i le Komesina. Nisi na otootoga, ia, mai le feiloaiga masani o vaiaso taitasi i Aso Tofi taitasi a le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, ia aemaise foi o tusitala ma ofisa faasalalau i Samoa. Ia, e i ai le faamoemoe, ae pei ona faailoa atu i le taimi ua mavae. Talitonu le isi tatou polokalame i le Aso Sa pe a aulia atu i ai i le agalelei o le Atua. Ia, talitonu e oo atu i ai ua maua mai se avanoa o nai a tatou Malo o lo o faapea ona fesootai atu i ai i Samoa, ia, tatou te faatalanoa ai foi, ia aua lava nai nisi o mataupu o lo o faapea ona faasoa, ia, mo lo outou silafia. Le gata la i lea, pei ona i ai a tatou faamanatu masani o lenei vaiaso, pei ona faasoa mai ai, ia, le Afioga i le Fofoga foi o le Itu o lo o agaia le Malo, ia le Afioga ia Leala, i le fesootaiga i lenei vaiaso, lea sa ia faamanatu mai ai ma faailoa mai foi, ia, se tasi o feiloaiga o le a faapea ona faatinoina i le vaiaso o lo o muamua nei i lona Aso Tofi. Ia, e le gata o sui filifilia o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, ia, po o le Vaega Faaupufai foi e puipuia aiatatau a tagata. Lena o le a faatinoina ai le latou feiloaiga lena, le gata o sui filifilia, ia ae o sui lagolago foi i le vaiaso o lo o muamua nei, i lona Aso Tofi le aso 25 o Aokuso. Ia aemaise ai la, pei ona fai lava ma faailoa atu, faatau sau pepa o le lulu. Ia, aua pei ona tatou faasoa ai foi, manaia ia o faailoga o le lulu. Ia, ae tatau lava ona faatau sau pepa pe afai o lo o e finagalo ina ia tuu lou suafa pe tuu foi ia se avanoa e te ono manumalo ai i nisi o faailoga 12 ia faailoga mananaia lava lena ae e te ono agavaa ai, ia, pei ona alo atu ai le Vaega Faaupufai mo le faatinoina o le latou faamoemoe lena i le aso Toonai i le aso 17 o Setema 2022, e le o toe mamao, pe a ma le 4 vaiaso ona faatinoina lea o lena fuafuaga. Ia, ae mo lou silafia, o le aso 10 o Setema lea ua faailoa mai e le Afioga i le Taitai, o le a faapea ona close ai pe tapunia ai foi le faatauina o pepa, ia aua lava le amata aoina mai totonu, ia ma galulue foi e faaooina atu i Samoa ia numera o lo o ua faapea ona maea na faatauina, ia aua lava le faatinoina ai o le sei o le lulu i le Aso Toonai pei ona atofaina le aso 17 o Setema. Ia, ae mo lou silafia la, se i ou alu atu lava i i ina ia faapea ona aumai ia numera telefoni a nai vaega ia o lo o faapea ona mafai ona e fesootai ai pe afai e te alaala latalata ia i latou, ina ia mafai ona faatau mai ai sau pepa lulu mai ia latou. Ia, se i ou alu atu lava e faatino le fuafuaga lena, saili mai ia numera telefoni ia i latou na, ina ia faapea ona faasoa atu ai i luga o le tatou live lenei. A o tau saili ai a tatou numera telefoni mo i latou o lo o faapea ona mafai ona faatau mai ai sau pepa lulu, ia, aua lava le lulu a le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Se tasi nei o faasilasilaga mai le mafutaga HRPP supporters i Aukilani, lea o le a faaleoina atu aua lava le silafia e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faapea ona alaala i Aukilani, ia aemaise lava ia Aukilani i Saute, ia ina ia faapea ona e agai ane i ai, talaau ane i ai, pe afai o lena o lo o fia maua sau pepa lulu, ia aemaise foi pe afai e te alaala latalata ane i le mafutaga a le Auckland HRPP Supporters Group. O le faasilasilaga lenei mo lou silafia, o le a taoto ia le fiso ma ona lau i paia sausaugata o le tatou mafutaga HRPP, aua e le gafataulimaina e le tou auauna. Ae tā le liu ae popoe ne i sopo, ne i sopo i lagi se tala, a o ala le mafuaalii. E ia te au le ava ma le migao tele tatau ai, e faailoa atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ua le faataunuuina le tatou fonotaga atoa ai ma le aoina o tatou tusi lulu i le vaiaso fou, ona o ni mafuaaga le maalofia. Ae o le a faataunuuina i le aso Toonai, le aso 3 o Setema, i le itula e 5:30 PM. Ou te talitonu o le a outou maua se finagalo malamalama, ona ua le talafeauga ma nisi o fuafuaga le maalofia. Ae le afaina pe afai e maua lava tupe o au tusi lulu ma ulu tusi, ae e te finagalo e faaoo mai, e le afaina. Ae mo i latou foi e le i uma ona ao mai ia seleni ma tusi lulu, ou te lagona ua lava foi lea taimi e faamaopoopo ai lea vaega, ae ua maua ai foi ma se isi taimi e toe faatau ai isi a tatou pusa o lo o faapea ma pepa o lo o faapea ona totoe. O lena se faasilasilaga mai le Taitaifono, ia aemaise o le Laulau-a-Fono Mafutaga Auckland HRPP Supporters i le ava ma le faaaloalo tele. Faafetai. O lo o ua tuuina mai foi le tuatusi o le a faapea ona faataunuuina ai ia le mafutaga po o le feiloaiga a le mafutaga Auckland HRPP Supporters, lea o lo o fuafua e faatinoina i le aso 3 o Setema 2022, i le taimi lena pei ona tuuina mai o le 4:30 i le afiafi seia paia le 10 i le afiafi. O le tuatusi Domain Road i Mangere Bridge, lea o le a faapea ona faatinoina ai le feiloaiga lea a le mafutaga Auckland HRPP Supporters Group. Pei la ona faailoa atu le taimi ua mavae, afai o lau susuga i te alaala latalata ane i Kalaisitete, ia, po o le motu i Saute foi o Niu Sila, ia, valaau le telefoni a le fetua ia Sina Burton, telefoni 022 646 0854, 022 646 0854. Ia, pe afai o lena o lo o fia faatau sau pepa lulu, ia, mo le lulu o lo o faapea ona faatauina i lenei taimi a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. O nisi nei o numera telefoni aemaise pe afai e te alaala i Aukilani, e mafai ona e maua ai ia nisi o sui o mafutaga a Aukilani. O le numera telefoni a le fetalaiga ia Nunu a Faasina K Power, o le aao tusitusi lea o le mafutaga Auckland HIPP Supporters. Ia, pe afai o lena o lo o sausailia se isi e mafai ona faatau mai ai sau pepa lulu, ia, o le telefoni numera 021 208 9420, 021 208 9420. Ia, aemaise foi la pe afai o lau susuga e te alaala i West Auckland, ia po o le itu i sasae foi o Aukilani. Talitonu afai o lau susuga e te alaala i Aukilani, ia ae e te alaala i West Auckland, ia po o le latalata foi i le taulaga, ia po o le aai foi o le taulaga i Aukilani, ia o numera nei e lua e mafai ona e fesootai ane i ai i le mafutaga a le Coco Time Serenaders. Lena e mafai foi ona e maua mai ai sau tusi lulu pe afai o lena o lo o fia sailia sau tusi lulu pe o lo o fia faatauina mai sau tusi lulu, mafai ona e fesootai ane i le numera telefoni a le faletua ia Tu'i Schuster, telefoni 027 908 0816, 027 908 0816. Telefoni na a le faletua ia Tu'i Schuster e mafai ona e fesootai ane i ai. Ia po o le afioga foi ia Mataafa 36 i le numera 027 567 4848, 027 567 4848. Ia, afai o lena e te alaala foi la i Central Auckland. Ia, talitonu la afai e te alaala i Central Auckland, lona uiga e te alaala latalata mai i le nofoaga o lo o faapea ona faatino atu ai a tatou faasalalauga. Ia, mafai foi ona e fesootai i le numera 021 242 4140, 021 242 4140, pe afai o lena o lo o fia maua sau pepa lulu ina ia mafai ona e agavaa ai mo faailoga mananaia lava lena o le a faapea ona seeina ai le tatou lulu i le aso 17 o Setema 2022. Pei lava ona faailoa atu o le tatou polokalame pei ona auina atu i lenei afiafi, ia ma afiafi o Aso Gafua, Aso Lulu ma Aso Faraile, ia aemaise foi o le recap atu i afiafi o Aso Sa. O lo o ua faapea ona auina atu ona o le lagolagosua malosi ma le soosoo tauau mai a le afioga po o le susuga i le alii loia, le afioga ia Atoa Matafeo a Peter Petaia, ia aemaise foi o le auaunaga a le Petaia Lawyers and Associates. I le numera telefoni lena e mafai ona e maua ai le auaunaga, ia, pe afai o lo o i ai se mataupu tau i le Tulafono o lo o fia maua ai ia se fesoasoani mai se o lo o i ai le tomai faaloia loa foi tausaga ona galue ai i lenei ituaiga auaunaga. Fesootai i le afioga ia Atoa, ia, i le numera telefoni lena a le latou ofisa o le 09 mo Aukilani 267 6995, 267 6995. Momoli atu ai foi le faafetai a le tatou polokalame, ia e le gata o le afioga ia Atoa Matafeo, ia aemaise foi o le faletua ia Leota Lisi Petaia. Faafetai tele mo le lagolagosua, ia aemaise foi o le faaauau ona lagolagoina ia le tatou polokalame Tauafiafi ma le Lua Bay. E i ai le manatu, ia, o lena ua taualuga atu ai ia le tatou polokalame o lenei afiafi. Aua ne i galo o afiafi aemaise foi o le weekend po o lenei vaiaso sa ua faasauni atu i ai. Ia, o taimi na ua amata ona oo mai foi le lē lava. Ia, aua ua mavae atu, po ua tali mavae atu lenei vaiaso ma ona galuega ma fuafuaga, ia lavasiga uma lava sa faapea ona feagai ai. Ia ua amata foi ona lagona le kaualuaku o le energy latou ia. Ia, aua ne i galo le faamanatu taua lava lena o loo ua tuuina mai e le Ofisa o Leoleo aemaise o le Ofisa a le Counties Manukau, lena o loo i ai le tatou faa manatu lena pei ona tuuina mai Counties Manukau Police. Yeah, driving when you're tired can be just as dangerous as driving when you're drunk. Ia, aua ne i faia. Afai o lena ua e silafia ua alu lenei vaiaso e faigaluega foi lea 40 pe 60 itula i le aso. Ia, lea ua agai atu i nā ono aso o lenei vaiaso, o loo faatinoina pea le uumi lena o loo faigaluega ai. Ia, o le faamanatu mai le Ofisa o Leoleo, o se faamanatu taua, aua ne i galo. Ia, tatau lava ona look after i lou soifua maloloina aemaise o lou saogalemu. Afai o lena ua e silafia ua matua lagona lava le vaivai, ae o lena e te i luga o le auala, ia, tatau lava ona vaai se vaipanua foi a lea o loo saogalemu ona e afe i ai. Ia, fai ai sina power nap, ia, fai ai sina malologa laitiiti, pe a ma le 10 pe 15 foi minute. Fai ai sina malologa laitiiti, ae e te le i faaauau lau faigamalaga. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Momoli atu ai le faafetai tele lava nai a tatou uo ma paaga lena sa fesootai mai. Ia, le gata ina fesootai mai ae na sa comment foi. Ia, i le tatou polokalame ma momoli mai alofaaga i le tatou polokalame, ia aemaise ai foi o le faafetai e toe momoli atu i tatou malo faapitoa le tatou malo faaaloalogia lenei afiafi pei ona i ai le susuga ia Reverend Antere Asau pei ona mafuta mai ai i Wainuiomata i Wellington. Manuia tele lava faatapenaga o loo feagai ai ma lau susuga Anterea, ia auā lava le taumafai atu ai ina ia finauina ia nisi o avanoa e mafai ai ona maua se fesoasoani mo nai o tatou tagata o loo faapea ona alaala ma papaaao i lea nofoaga, ia po o lea foi aai o si o tatou atunuu, ia aemaise i totonu o Wellington po o Lower Hutt i le vai aai o loo faapea ona alaala ma papaaao ai. Faafetai tele lava le mafuta mai. O le a se tala ua faapea ona lē tautamalii foi i lau faafofogaaga po o se faasoa foi ua le fiafia ai se isi. Ia, you know, e fai mai a le tala foi a lele. Ia, faapasi ngā mea, ia, faapasi. Ia, afai ua le fiafia foi i se tala a le teine fai polokalame ua fai atu lenei afiafi, ia, malu ave i fale i so outou finagalo. I ai le talitonuga, poto lava le tautai, ae sese lana atu ia ma pei o la lea upu. Ia, ae manuteleina faiga malologa lenei afiafi mo si o tatou atunuu, mo i latou o loo faapea ona faatapena atu mo galuega lenei afiafi, ia po o galuega foi i le aso a taeao, le a faapea ona usupo atu i ai, ia maua se malologa manuia. Faafetai le mafuta mai, tatou toe fetapa'i ma outou i le afiafi o le Aso Sa i le tatou polokalame o le a faapea ona auina atu ai foi ma tapena mai mo le afiafi o le Aso Sa. Mo lenei taimi mai lou nei tagata, Hannah Silavaana e, faafetai, faafetai tele le mafuta mai, tofa faasoifuaina.